Tere tulemast Saaremaale. Saaremaa pindala on 2683 ruutkilomeetrit ja siin elab umbes 32 000 inimest. Saaremaa on Eesti suurim saar. Saaremaa rannajoone pikkus on 874 kilomeetrit. Saare põhjarannikul Jaani ja Jaagarahu lademe piiril kõrgub Pankrannik. Kõrgeim koht ulatub 58,8 meetrit üle merepinna. Saaremaal on umbes 80 järve. Maastikuliselt peetakse Saaremaa ilusaimaks järveks Karujärve, mille pindala on 3,3 ruutkilomeetrit. Saaremaal leidub üle 900 taimeliigi. Metsamaad on saarel umbes 1200 ruutkilomeetrit. Saaremaal asub ka tuntud Kaalikraater, mis on Euroopa esimene teaduslikult tõestatud meteoriidikraater. Peakraateri läbimõõt on 110 meetrit. Saaremaa pealinn Kuressaare on üks Eesti pikima traditsiooniga kuurortlinn. Spaades siin puudust ei tule, sest siin on üks spaakoht 10 elaniku kohta. Saaremaal sündinud tuntumad inimesed on näiteks Johannes Aavik, Ott Tänak, Ivo Linna, Grete Paia, Ilmar Raag ja Heli Lääts. Head vaatamist! Saaremaal kaks kuulust venna, kellest räägin tatse mõnda. Noorem neiger, vanem tõllus, kes ka vahest hullust möllas. Tulemast Saaremaale. Avastame Eestimaad jätkub järgmise saarega. Oleme pangas. Tavast alustame küll keskplatsiga. Kuressaare jätame hommuseks hommikuks, sest kell on juba 8 õhtul. Võtame siin ilusad kaadrid panga ääres päikesega. Naudime veel mõned kohad ära enne sõitu Kuressaarde. Ja siis saame teie ette tuua juba Saaremaa kogu hiilguses. Jah, üritame teile võimalikult palju kohti, staffi, asju näidata. No, ja me vaatame seda panga. Lähme naudime. Saaremaal kohe tervitavad sellised kiviaiad ka. Ma pean tunnistama, et Hiiumaal väga ei märkagi, võib-olla seal ka kuskil, aga Saaremaal ja Muhumaal ma olen ikka väga palju neid täheldanud, selliseid suuri elumajad ümber isegi. Aga minu arust väga suurepärane sissepääs pangale. Meil juba kohalik siin jälle olemas, valge särgiga. No, mis see kõrgus on? 20 meetrit. Päris hullik. Ega siit ei saa arugi, et ei saa aru, jah. Tõesti ei saa aru. Kõnnid aina. Päris... kui sile vesi on või? Ei kohtlikumas kohast. Viskan siit lutsu ära, mees või? No pane üks pauk. Ei saa kahjuks lutsu. Ise alla ei lenda. Mõga ma nagu Gert Kanteri panen. Ja, viimase joone peale. Ja Magnus Kirt. Ja. 2. Ei kukkudki nii kaua. Peaaegu. Oli hea vaikus ikka. Ja, soovitame teil siia tulla küll. Ümbrus on mega ilus. Ja muidu see vaade ka siin mega ilus. Minu jaoks on muidugi hirmus vaadata siit alla. Saab nagu põhja ei näegi siin. Et tegelikult me siin veits jalutasime, ta on umbes 2,5 kilomeetrit pikk. Et siia saabki jalutama tulla. Täna on ilus tuulevaikne õhtu, päike paistab. Ja tegelikult piknikule ka nii, et võtke head paremat kaasa, istuge maha ja nautige ühte mõnusat õhtut. Jep. Tore tervitus tegelikult Saaremaal. Esimene koht, tuleme pank, selline vanem härrasmees tuleb, ütleb, sina otsustad ja jõudu. Tervitasime vastu ja ma ütlen, alati on tore, kui te näete meid kuskil. Või Eestist ringi paremas, muidugi võite alati tervitusi tulla ütlema. Tore, meil annab motivatsiooni, rannal kohe nägu naerul. Ei no, mis vanem härrasmees, tegelikult oli noor mees. Noor mees oli oma parimates aastates. Oleme siis siin Angla tuuliku mäel ja nagu näha, siin on siis 5 tuulikut. Eelmisel sajandil tehtud, hästi säilinud ja tehakse siin vist leiba. Siin on tegelikult erinevad töötoad, me lugesime. Kõige huvitavam oli, et saab oma leiva teha. Et põhimõtteliselt
sõber kohal. Et põhimõtteliselt tuled siia ja saad öelda, et sa tegidki Saaremaa leiba siin tuulikus. Aga mis mulle veel meeldib, et siin jällegi meil on õhtul, see on küll kinni praegu, aga see vaikus lihtsalt siin õhtul ja päike loojub, pääsukesed siristavad, linnud laulavad ja vaatad siin lihtsalt neid tuulikuid. Aga tõesti äget on säilinud niimoodi ja siin mingi töötoad on. Aga mis mina ütlen veel, kuna me siia sisse ei saa minna, siis selleks 8 kinni, siis selle Angla tuulikute auks võtame õhtul ühe Saaremaa tuuliku õlle ja mekime seda. Ja vaatame, millise tuuliku järgi see logo tehtud on. Nii, mees mõtleb juba. Nii, et liigume. No nii, oleme siin siis Kaali kraatris ja siin on see Kaali järv. Kui ma tulin siia, siis ma ei teadnud üldse, et see nii suur on. Ma arvasin, et see on poole väiksem piltide pealt. Ja mul jäi kogu aeg mulje, et see on nagu sügaval metsa sees. Ma ei tea, miks. No ma ei olnud uurinud nii väga. Ma ei olnud siin varem käinud. Ja tegelikult siin on Kaali küla kohe selle ümber, selle ääres. Siin on Kaali kool. Aga tõesti, ma ei uskunud, et see kraater jäi nii suur siit. Et järve suurust ma arvasin, okei, et see on väiksem. Aga see ümber ringi just 22 meetri, kui kõrge see kraater oli. Aga mõtle, ja käid siin koolis. Ja mul siin kõrval on kraater, tead, sellise 110 meetrise läbimööduga. Mõtles, käid koolis, sul on meteoriidi kraater lihtsalt kõrval. See on täiesti haige. See on väga hääli. Jah, lugesin ka natukene, palju see meteoriit võis kaaluda kuskil umbes 20–80 tonni. Ja lõhkes ta siin kuskil 5–8 kilomeetrit õhus. Ja lendas kiirdest sinna läände. Tean kõike juba, Kõik asjad. Ja mis aastat tagasi umbes arvatakse? 6–7 aastat enne Kristust. Ehk siis see on üks selliseid nooremaid teada olevamaid kraatreid siin maailmas. Ühesõnaga, see on Saaremaa üks märk kindlasti, tuntud turismimärk, aga see on sellepärast ka, et see on juba Euroopas ja maailmas tuntud. Jaa, see on eriline. Et see on ainult see, et Eestis on see, vaata. See on kõva Eestis, aga see on ka kõva maailmas. Katsame, kui soe see siis on. Mis sa meile räägid? Vaata, vanni vesi seisab vesi. Oo, see on hea. Päike kütab päevad läbi. Kuskil 23 kraadi. Oleme ujuma ka või? Mõist! 24,5. Ja Kaali kooli juures kohe on tegelikult ka silti näha presidentide tamme. Eesti president Meri, siis Soome president Halonen on koos istutanud see tamme, jõudsalt kasvanud, järelikult aastaid tagasi ikkagi maha pandud. Nii et tegelikult jälle tore sümbol siin Kaali külas. Kaunid baleriinid, muinas juttu haljad on nad soojas suveöös. Kaunid baleriinid, graatsilised valged luiged vaiksel järvevöö. Tere! Mis teeme täna? Tered! Ja olemegi jõudnud siis Saaremaa reisil Kuressaarde. Suur linn tõesti meie ees, vaatame, mis me siit leiame. Oleme siis nii-öelda keskväljakul, vähemalt Google Maps näitas kuju siis pühendatud vabadussõjas langenud sõduritele, saarlastele siin. Ja vana linn on siis meie ümber, hakkame järjest käima, tegelikult poes käisime läbi juba. Koop nagu igas Eestimaa linnas on, sai külastatud, head paremat ostetud pärasteks randa. Ja ma ei teagi ranna, Kuressaares ma olen käinud, aga ega ma peast niimoodi ei tea, kus mis on. Ega minagi otseselt ei oska midagi siin öelda, mis siin on, kus midagi on. Ma olen paar korda käinud siin 10 aastat tagasi rohkem. No ma räägin, muutunud on palju. Loodame, et auto parkisime kohta kui võis ja hakkame avastama. Ja kohe siin näha kohalikku ajakirjandust Saarte Hääl. Sammuti tegelikult on see Kleeps raadio Kadi, kui me eile sõitsime, siis juba Kadi läks peale. Saaremaa Valts vist hommikul ka tervitas meid, nii et täitsa mõnus on siin. Olsime kaasa, jah. Et Kuressaares on siin ja tegelikult on ERR-i maja ka seal samas, nii et tehakse siin ka korralikult ajakirjandust. Täna on jah selline jällegi kuum ilm 30 kraadi, aga õnneks on võimalik siin ennast kasta. Jaa, mõnus. Mulle meeldib. Ma ütlen, igas Eestimaa suuremas linnas peaks olema purskkaev. Suvel, kui me oleme külastanud, avastame Eestimaad, siis ma olen iga kord ennast ära kasvanud ja ülimõnus tegelikult. Nii et ka Kuressaarele kiitused, mõnus purskkaev ka siin voolamas ja meid jahutamas. Aga jah, mis me siin näeme? Seal on siis pood. Siin on mingi jälle vanem maja.
apteek, Elisa, Luminor, Halvin Pank, käsitööpood, prillipood ja realiseerimiskeskus. ja palju kohvikuid. ja kohvikud, Väga nagu ikka sellises vanalinnas, kus on kivid maas. Väga ilus. Tundub, et nagu see oleks ikkagi see keskplats. See on Jah. keskplats, see on keskplats. See pigem tundub. See on keskplats. Jah, panime hiljem tähele, et see on tegelikult ju Tallinna tänav, siis see suur Main Street, kus sõidavad siin autod 10 kilta tunnis, et sama kiiresti kui see Bolti tõuks põhimõtteliselt. Aga ühesõnaga saab siin tõuksiga sõita ja Ja, autoga ma jala imestan, et Kuressaares saad sõita Bolti tõuksiga. Mulle meeldib see mõte. Ma olen tõuksi fänn. Sa oled stoiliselt seisma jäänud. Jah. Oled juba nagu saad tuttavaks kohalikega. Kuressaares siin kohe Klub Diva roosa plakat tervitab meid, ei jää märkamata. Mulle meeldib avatud reede laupäev alates 23.00, aga pole lõppu kellaaeg ehk siis nii kaua kui inimesi jätkub, nii kaua saab pidu panna. Mina tean, et operaator on siin käinud, oli korralik möll, ei ole isegi kõiki lugusid jõudnud lõpuni rääkida. Meil on täna teisipäev, me siia ei tule, aga ma ütlen, kes siin suvist Kuressaare elu on nautimas, soovitan siit läbi käia, sest ma kuulsin, et saarte inimesed oskavad väga korralikku möllu maha panna. Jah, see mulle nagu Eesti puhul meeldib, et sul on isegi need raamatupaki automaadid, et vist on nii, et noh, laenadki vaata. Vaat siia koodi sisse, võtad ära. Aga ma arvan, et sa saad isegi tagasi ka tuua siia. Paned koodi, paned sisse ja ongi kõik. Cleveron on meil sellise võimaluse siin teinud, teevadki teisi ägedaid lahendusi Eestis. Siis ei pea viivist tasu maksma. Ütled, et ma panin siia, panin kapi peale, vist ei ajata. Järgmine klubi privilegeeritud inimestele, Klub Privilege, lege. Aga ma ei teadki, 2 klubi vaata nii lähestikku siin kõrvuti, nii et eks siin ööelu siis kas käis või siiamaani käib. Meie seda kogeda täna ei saa, aga sellegi poolest jälle väga mõnusas kohas tegelikult kohe vanalinna juures. Ja nii et kui teil privileegi on, siis tulge siia. tuleb uks lahti. Laurentiuse kirik. Tegelikult rahvusmeeskooriga just käisime siin esinemas. Selle Eesti kuulsa passiga, mis ta nimi oligi. Ain Anger, jah. Ja siin on muusikakool ka või? Ei, siin ei ole. See on sealt taga, selle kiriku taga. Okei. Siin on hea jae. Ülimõnus jae. 2 inimest käisid ka siin vaatamas ringi. Võib-olla paime palmed teel. Aga mõtleme, ma ise usklik ei ole, aga kirikutes käimine Eestimaa linnades on alati mõnus ja värskendav nagu nii teine õhkkond. Kiriku papa on su taga vist täpselt. Kohalik siin kiriku valvur härra peremees oli väga lahke, küsisime, kas võime klaverit mängida, ta tutvustas muidugi, tulge tehke ja teie ees ongi maestro Tamm. Tšau. Mängin oma leivalugu nagu ikka, ega ma muud ei oskagi mängida kui Ramanina vibril. Palun, maestro. Suurepärane emotsioon, kajab ilusti. Mis nii viga tulla, tuled Kuressaarde, külastad linna kui turist, kirikuks on lahti, peremees lubab mängida klaverit, naudid, pani isegi tuled meile põlema, väga vahva.
aru, et siis maksad ise enda kontserti eest või peale. Ma maksan su eest. Mulle see kirik meeldib, et... Ei, muidugi remondifondi on. Aga mõnus, lähme välja, vaata nüüd on see muutusühis nagu muutus. Ülivaitne siin sosistad. Väljas auto kohe sööd. Vaatame kohe lärmu. Jaurama. Aitäh. Head päev. Täiesti teine elu järsku. Aga nii mõnus jahe ja nii nagu teistsugune meeleolu, teistsugune õhkkond. Tore näha, et linnas on ikkagi alles jäänud sellised kirikuid ja ei ole lihtsalt kinni ust vaata 24/7, vaid päriselt keegi on seal ja turistid kohalikud saad külastada ükskõik kui tahad. Mees tänavalt tuleb ja mängib. Jah, kirik avatud teisipäevast reedeni, kellaajad 11 kuni kell 5 ja inglise keeles ja igas. Aga tegelikult siin on leeritunnid ja asjad ikka toimib, asja toimib. Äge. Jah, mu tagasin on siis Grand Rose Spa. Käisin siin kuskil 6 aastat tagasi. Tehti välja põhjustega. Aga jah, siin on siis korralik spa ja korralik hotell. Nii et soovitad kavaga siia tulla? Väga soovitan. Nad võiks meile välja teha ja tuleme siia, teeme review. Hea meelega. Super koht oli see. Nii, siin kohe on ka tegelikult Kuressaare teater, täitsa äge. Mis on, et ma arvan, et suvel on pigem vabaõhu näidendused ja etendused, sellise ilmaga peabki nautima. Aga jällegi tegelikult on kohe tee ääres, ega ei pannud algust tähelegi, et teatrimaja tegelikult see on. Aga siin on ikkagi ajalooga hoone, et siin on renoveeritud, ehitatud, küll on linnateater sinna ära muudetud, et kohalikud kindlasti veavad rohkem, aga kui ikkagi Saaremaal olete, siis mina soovitan, kui on väljaetendus kavas, siis nautige seda kuskil lõugehoovis. Nagu ka Vanemuisega saab tehtud. Noh, aga nüüd mere äärde või? Sadamasse. Loss. Enne ei täiesti märkamatuks minu jaoks silt nagu lihtne laen. Siinkohal mina tervitan Võru linna, sellepärast, et mul on igavesti meeles, et seal on silt, et võtta laenu kas või 5 euro väärtuses. 1 euro. 1 euro, vabandust, ajad on muutunud. Euro, lähed sinna, võtad purksi raha ja tood homme tagasi. Aga lihtne laen on siin samas Kuressaares, aga samas ka kohtutäitur kohe siit leida, vaatake ja. Võtad laenu, kohtutäitur samas, kõik on kompaktne, mulle meeldib, kui linn on kompaktselt koos. Meil merevood on vabad, nii võimsad kohavad ja kodupinna metsad meil vastu mühavad. Jääb vabaks Eesti meri, jääb vabaks Eesti pind, siis tuisku ega ja Piret. Vägilased, Saare vägilased on siin teie ees. Muistsel ajal, nagu praegugi tegelikult Saaremaal kõvad Eesti naised ja mehed. Siin on äge kuju nendelt. Kangro on teinud siin tuntud skulptor Eestis. Ja siin mere ääres tervitabki selline kuju, et lähme ainult sadamale lähemale ja vaatame sealt ka selle vaate üle. Ja olemegi jõudnud Kuressaare sadamasse. Mõnus tuul juba tervitab, kuumal suvepäeval jahutab. Kõrval mul siin jaht. Teisel käel jetskid, ei peagi Miamisse minema, siin ka meil sama korralikud kaadervärgid olemas. Ja tegelikult väga mõnus sadamakohak ja restoran seal. Näed piiskoplinnuse torne juba taamal ja nii saad nautida. Ranno isegi vist tahab vette hüpata, mul on tunne. Ja mul on nuukad jala. Kutsub juba küll. Mõnus, väga ilus. Seal on veel suurem ja seal mehed juba lürbivad õlparit ja naudivad. No ega isegi võtaks või? Ei, kade meel on, ei ole midagi öelda. Jah, kui mina mõtlen saarlastest, siis tulebki selline image mul ikka pähe. Jalalihas suurem kui ma ise. Oleme teel piiskoplinnusesse ja tegelikult siin taga on Kuursal ka tuntud siin ilusti plakatite peal on, et tule kala sööma. Meie praegu ei hakka siin võtma midagi, teeme tempot, avastame ära, kes piiskoplinnus ootab. Mulle meeldib nende vanaste kindluste ja hoonete puhul see, et kujutad ette, kuidas neid kaitserajatisi andis tegelikult ikkagi rünnata nii-öelda vaenlased vastaselt. No mõtle,
vesi juba siin üleval, libukütid, mis iganes. Ujud selle raske raudrüüga siit üle kuskil 50 kilo. Hetkel siin on ajaluuvilised või vaatavad sellist vanu sõjafilme, et minul endale meeldib ette kujutada mingi Eesti vaata kindlust samal ajal ja siis tuua meid paralleele. No esimene, mis mulle pähe tuleb kohe Viljandi linn, kus me tegime väikse külastuskäigu, et uuriks seda videot ka, kellel meeldib. See oli küla ajal väga ilus külk otsas. Ei tule ette. Aga seal ta nii hästi säilinud ei olnud? Seal nii hästi säilinud pole, aga seal on jällegi Viljandi folku soovitan minna. Aga tõesti, väga pikk koridor. Ma olen siin käinud ikka väga noorena Piiskop-linnus. Ega ei imesta, kui mingi kooli ekskursioon oli kunagi. Ja siin on juba esimene ju salakäik. No. Oi, Põhjabastion idaflank Taani ajal. Siin on jah, ajalugu palju tegelikult siin vaidlevad inimesed arvavad, et ühed oletavad, et 11. sajandil oli siin juba puidust linnus, aga selle kohta tegelikult ametlikud andmed puuduvad. Kivi oma rääk hiljem. Magust läbi. Vangikong. Suur tüki kelder, Lemat võre suur tükid. Saame pauku ka teha. Kui Hiiumaal käisime, vaatamas patareisi. See on suur tükki ka. See keldri kõng. Kelle pala on veel Kuressaares, nagu meil tuli siia. Väike infokill 1427, Kuressaare aleviku esmamainimine. Et siis kirjalikult on olemas, et Tallinna kaupmees oli siis alevikus asuvas õlletuas Mardi Laupal rängalt laimanud. Ja vaata, kus läks kirja. Vaata, kus ajalugu kirjutatakse. Väga vahva tegelikult, siin me avasta. Ja siin meil saame väikse kuuli välja lasta, tead. Mina seda kaadervärkadesse kasutan. Seda ikka oskab. Sellega Sander siis kupis oligi. See on 152, mul on 120 ikka. Huvitav. Aga näe, siit saame tegelikult vaadata ju. Lastel mäng väljaki, mis mul tegelikult meeldib, et kõik nagu uksed on lahti vaata. Ei tule ja avasta lihtsalt. Ja piletihinda ei ole? Piletihinda paneks nagu kõiges on pluss, aga ongi, et siin saad avastada järjest ja keegi ei tule nagu otseselt ütlema, et nüüd ootame siin, võtke järjekorda. Tuled vabal päeval naudid, muusika mängib, lapsed saad siin iikuda, tatsata, meie saame avastada. Ühesõnaga oleme siin kindluse ääreltund omale vastutusele ilusti silt, et siin turnida ja ärge kukkuge. Väga hea, sest mina tahaks väga siin niikuinii uurida, et ei ole ära keelatud lõbuks. Aga päris lahe vaatab, et tegelikult kahurid siia alles jäetud niimoodi. Eks maketid on mõned, aga siin on päris rauda ka. Ja tuleb mingi pilt silmete küll ja annab tulla ikka siit. Pane lihtsalt kahuri tuld. Ja need sellised kindlused või Põhjabastioni flangid, need on ikka, tuled siia kõrvale, on ikka korralikult suuremad. Aga pull on sees, me pole nagu linnus jõudnudki, linnus on seal nagu keskel. Et siin on ikka mõnus ringkäik. Ja varsti jõuame tegelikult tuuliku juurde, nii et siin on ikka avastada korralikult. Eile tuulikusse polnud võimalik meil sisse minna, aga lähme nüüd tšekime, mis seal sees toimub. Aha, need ongi need täpselt samad Saaremaa style pukktuulikud. Kus sa vana? Ilmselt nüüd täitsa elama minna. Siit saaks ketrama. Siit saaks Airbnb-de. No mis leiba soovid? Mis ma panen rukkileiva käima? Paneks rukkileiba. Panen rukkileiva. Ova, ketra. Ja nüüd on käes rukkileib. Äge jälle, ma ütlen, ma juba kiitsin, aga ma pean Kuressaare linnust kiitma. Tuled tasuta sisse, naudid filmid, avastad, saad aru, saad ise tulla siin. Vaata, kuidas asi käib, väga mõnus. Tuuliku taastasid Alt ja Eesti ja ilus Saaremaa vodka.
äkki Saaremaa vodka logo ongi siit selle järgi tehtud? Ma mõtlen ka. Võibki olla. Kuradi haiged püsid ikka küll ja siin kivide otsas ja puidupalkide otsas lihtsalt. No. Äkki kunagi tehtigi siin leiba niimoodi? Ei, ega imesta. Kui me käime või? Kahjuks on need konksud otsas. Nii, oleme siin Linnuse hoovis ja tegelikult on lahe, et selline mängimisvõimalus. Mina ei ole näinud seda veel Eestis, kindlasti mõnel on kodus. Ma nime jään võlgu, äkki on mingi kornol või midagi. Asi on lihtne. Oleme sama laua juures, üritame visata siia auku, üks üritab blokkida, kes rohkem sisse viskab, kui hoidab. No täiesti vale. No proovime siis. Mehele juba vale tehnika. Ei. Pihta ei saa enam. Pane. Paremale 2. Tugevalt. Peame ühe sisse ära viskama, vaata. Pane võtta see samasse. Ei ole nii lihtne midagi. Ma sain aru, tuul oli vale. Siia mängu kõrvale kulub üks korralik õlu ära. Pihtla kadaka mõdu. Savist anumas jood ja täitsa mõnus, ma ütlen. Täpsus on kohe parem. Võikski mängima jääda. Ei no niimoodi mängima jääda. Ja sisse visata nii. No kuule, sa oled täitsa professionaal juba. Üks lonk see juba läheb. Ja ongi sees. Nagu Eesti vanasõna ütleb, pole rannot ilma jäätiseta, aga pole ka suve ilma jäätiseta. See esimene meeldis rohkem. Mis mingit statistikat nägin, et Euroopas Eestis süüakse kõige rohkem jäätis. No igastahes, ma ei tea, mis see täpne statistika oli, aga eestlased kõik söövad kõige rohkem jäätist. No kilode Euroopas. Kilode viisi räiselt. Ja noh, mina tõstan seda statistikat sulaprägi kirjust. Maitseb nagu vanilja. Nii, esimene Eesti Soomus auto Estonia ilusti siia Linnusesse toodud 1918 hakati ehitama. Ega päris sürmäelda küll, et siia sisse ja pangaga minna. Aga Ranno leidis ka siit hoovis midagi sama ilusa. Veel ilusa. Jaa. Näeme, et siin on selline normaalne suur vabaõhulava siis. Minu asukoht oleks siin puu all. Päikese eest peidus. Ega ei tea jah, palju siin neid... Viimane rida hea hinnaga. Väga hea koht on siin. Palju siin neid asju toimub. No. Aga ruumi on nagu teha. Asju on nagu teha. Kuna meil ei ole aega ja me tahame veel näidata teile Saaremaa, siis me liigume ikkagi kahjuks edasi. Et ei näe linnusoonet, aga sellega poolest Ranno hakkab vibu lasku. Drooniga nägite? Drooniga nägite. Kuna lasid viimati sellise vibuga? 5. klassis. Siia? Jah, siis kõigepealt sa tahad selle siia saatlesse panna, mida sa ei saa. Ma olen ikka täis nuub. Ja siis sööme aastaga. Panen siit nii. Kui keskele lasen, siis peate kindlasti laikima seda videot. Kuidas see protsess on, et pigem ikkagi nii kaugele, kui sa saad vinnastada? Jaa, pigem. Ja nüüd sihi rahulikult. Häbi ei, tuleb rahulikult ei tule häbi. Sa lasid ju viimati 10 aastat tagasi. Ja siis ei olnud vast selline ka, siis tegin ka valesti. Keskendu nüüd. No kuhu läks? Sinna natukene kõrvale, 20 senti, midagi sellist. Aga aitäh teile. Suur tänu. Ma on uhke. Teise lasuga sain kohe pihta. Oi, oli ikka väga ammulust. Tahaks veel seda. Ja härra oli väga vastutulelik. Jah, aitäh talle. Nagu nägite, ma kõrvalt vaatasin, kus Ranno lasi alguses olid kauplejad seal kohal, operaator Ranno. Vaatan käed taskus, küsi, et kas mu sente pole. Ma ütlesin, et ei ole. Operaator sebis 25 senti, 35 senti taskust ühe USA kvartari, ehk siis 25 senti.
kaubeldi 1-0 välja, Ranno lasi esimese vastu kivi, kaubeldi teine nool välja ja saadi pihta, et võtke sularaha kaasa, kui tahate. Ja austuses selle mehe vastu, selle kuti vastu, kes siin töötab, respekt, et lasid meil lasta ja edu sulle sellel kuumal suvepäeval, suvekuudel. Nii, kõnnime auto poole, Ranno oli spordi tõuksi, nagu härradele kombeks. Mees sõidab auto juurde ja toob auto lähemale. Ai, mine. Jõudu! Mis nii viga on? Sellisele vennale viskas kodar ette selle dokile. Mis nii viga? Bolt tuli kohale. Küsime, kas on õige. Sander või? Jaa. Äge jah. Linnastaadion. Vaba! Kaevas! Vot see on Bolti juht. No kuidas siin Kuressaares siis elu on muidu? Väga hea! Miks te siin päevad läbi teete? Sõidad, jah? Sõidad, jaa! Kes sul klient täna olnud on? Sina! Aitäh, lähme statale! Liialt kaua kaelas saati vees ja oodan selget taevast enda sees. Sa just kui ookean. Iiskop linnuses kuskil kilomeetri edasi ja leiab siit siis Kuressaare staadioni, linnastaadion võib isegi öelda. Mina tean nii palju, et FC Kuressaare mängib siin kodumänge ja tegelikult vahepeal, kui vaatad neid Premium liiga mänge, siis kui siin on suur tuul, see mõjutab korralikult seda tulemust, et koduväljaku eelised, kuigi poolt vahetad tegelikult kogu aeg. Ja FC Kuressaarel tegelikult müts maha, praegu Premium liigas 5. kohal, näiteks Tammek on 6. nii et minu koduklubist on ees. Aga sellegi poolest on siin veel asju teha. Minu arust näeb see üli väga korralik välja, ei teagi, kuna nad selle valmis. Siin on 2000 istekohta ja renoveeritud peaks olema 2004 äkki, ei 2014 äkki, nüüd ma veidi mähkisin, ma ei tea, mis see õige. Siin on kõik olemas, jah. Saad siin teivast teha vasarat, ketast, oda, kaugust. Tundub nagu 10 võistlus. Kõik kalad on siin olemas. Räägi oma sellest kuumast kokast ka, palun. Tead, see oli mul siin autos kuskil tund aega ja võtsime kõik ühe lonksu ja operaator ütles hästi, et see on nagu tee, kokatee. Siuke 37-kraadine. Rõve. No aga nüüd kuhu? Ööbimiskohta. Ja- Laeme akusi, Jah. enda akusi ja kaamera akusi. Oi. Nii, staadionit näitasime, aga lihtsalt mulle alati meeldib, kui on mere äär tehtud ka tenniseväljakud, trenni käib siin, 2 tütarlast ja treener räägib, obagus servib. Et sellise ilmaga, kes suudab sellist trenni teha, müts maha jälle, ega midagi muud ei öelda. Aga mulle nii meeldib mere ääres või veekogu ääres. Et mis praegu meenub on jällegi Viljandi, sest seal meil see head droonikaadrid, kus seal ka mängiti tennist lihtsalt ranna ääres. Mõnus. Siin need tegijad sünnivad. Jah, kes on näinud filmi King Richard. Tere tulemast Saaremaale. Saaremaal tehakse Saaremaa vett. Mängi kord veel, palun mängi kord veel, viise, mis läinud on maast. Mängi kord veel, palun mängi kord veel, sulle ju aastad ei ole. Kõhti. Tead, mul endal ei ole sellise tripiga, nagu kaob see isu ära. Palavus oli ka vist. Jah, ma saan energiat päikselt. Ma söön sinu puksi ära siis, kui sa ei juhu. Ma tahan ainult friikut. Midagi kerget. Pane tantsu. Noh, Kokat värki, minul elu ilus. Me oleme siis siin piljardilaua juures. Väga mõnus. Ja. mis koha nimi on siis? Primo burger öeldakse siis võib-olla, lihtsalt Primo võib-olla, kiirtoidu koht. Topelt Primo burger. Suur, 6 eurot, friikad juurde, euro juurde, 7. Sulle väike piineripraad ja koka. Aitäh sulle, onu Sander. Ole tänu väärt. 5 minutiga 2 suurt burgerit, viinerid friikatega, korralik retroburger, öeldakse lägaburger, 2 piifi, kastet, salatit. Ega siin muud ei olegi, kui küsiti veel, et kas sa soovid siia sõrmede vahet või kahvlinoaga, muidugi käest. Kohe saan kätte ilusti selle. Ühe ampsu saab väga hästi kätte. Vot see on mahlane burger. Nii, kõht korralikult täis. Täna me perenaistegi veekord söögi valmis. Nüüd on minna
hea võimalus rännakule, sest niimoodi saab juba nautida. Oleme jõudnud Sõrve tuletornini. Jep. Vaatasime järgi, ehitatud aastal 1960, isegi seal on vaata kirjas. Selgelt näha, jah. Ja kõrgus on kuskil 52 meetrit. No see on ikka korralik tegelikult, 52 on muust tuletorni rekord, kui ma sinna tippa rajuma. Aga kui nüüd vaatad, taevas on sinine, torn on ise must ja all on valge. Sinimust valge. Ei tea, kas siin on siis kõik Eesti tuletornid Tundub nii. panna. Ega ma neid ei tunne. Ai, see on ise kirjas. Naissaare näiteks. Tallinn on siis kuskil siin. See täib väga huvitav välja. Keri. Tuletorn. Keri tuletorn. Täitsa äge näeb välja. Ja siis me käib. Ai, kõpu. Nägid ta siis selline välja, No oli küll, jah. No, Siin on natuke katki läinud, aga ju mõni laps on mänginud. ja siin me ei käinud, see on siis tahkuna. Tahkuna oma. Jah. Tundub nagu natuke kõrgem. On see jah. oligi vist meres. Ei olnud. Päris kõrgem. Aga ei peagi minema siis. No siin on üldse helikopteri plats. See on siis ööbel. Sinna peab helikopteriga minema. Miks ta nii kõrge tundub? 35. See peaks ju kõrgem olema. Ma ei tea, lähme vaatame siis. Ma ei saagi tasuta. Kaamerameestele võiks tasuta olla. Siit on üles minna midagi. Nagu ta on. Võttis natuke läbi see. Võttis võhmale, jah? Jah. Ega mul ka. Ei ole nii juba. Ilus vaat. Hea tuul. Esiteks tuuline, teiseks luiged on siin mere peal hästi ilus. Aga see esimene vaade on minust kõige parem, see esimene samm, siis on nagu ainult meri, vaata luksumus. Väga mõnus on. Mulle meeldib, et on näha uuema aja omanud 1960 võrreldes teistega seal 11 või 12 ehitatud enne sõda. Siin on ikka turvakaalustused kõik ette pandud ja mulle nagu meeldib. Mulle ka meeldiks kohe parem olla. On küll. Ja siin on siis huvitavam asi on siis selline, et näiteks on Stockholm käega näitatud suunas 280 kilomeetrit. Kuidas sa ei näe? Gotland on lähedamal, Kopenhagen 630, Rostock, Gdansk, Poola saab minna. Et siin on ägedalt tehtud. Läti 30 kilomeetrit. Ossu kurat, jah, juba lähmegi. Ja Ruhnu on 71. Kas ta on seal Läti või? No peab olema 30 kilta, midagi voodi ei tule. Jumal lahe. Abruka peaks ka olema seal kuskil. Abruka on sul see. Laid X-suvaline. Nagu öeldakse, võimas. Teeme kodustele ühe pildid ja 2 tuulikut ka seal on.
ega tuu kaugel ikka ole tuulik isegi, või ta mastega ei teagi. Kaks on siin igatahes. Niimoodi või? Naera. Stroptest või? Ilus. Kahjuks sellest binoklist näed ainult vasakust silmast, et siia on kuidagi vett sattunud sisse nagu mingisse vanasse Androidi telefoni. Väga hämmastav ei ole. Raske läbi võre vaadata ja ühe silmaga. Sa ei leia seda elu sees. Jaa, ma ütleks mina, kui veidi kõrgusekartlik inimene ikkagi siia soovitan tulla ka nendele, kes natuke kardavad, sest ma olen aru saanud, et mida kõrgemas kohtades käid, mida rohkem ennast proovil paned, seda vähem hakkad kartma ja see on üks turvalisemaid ja mugavamaid, kus üles minna, sest üleskäik ei ole lihtsalt kuidagi 80-kraadine kalle või vanad trepid. 2 käepidet, samm-sammu haavalt ja Mart 4 minutiga üles vähem, 3 minutiga. Et lapsedki saavad ilusti üles siit, oli näha. Siin on hästi huvitav efekt, et vaatad läbi binokli, aga seda võre sa ei näegi. Ja, see on näha, sest ta suumib nii läbi. Väga huvitav. Ütlen hästi mugav. No soovitab tulla tõesti siia. Jah, tulge. Eriti, kui te ei ole tuletornis käinud varem. Jätad meid siia lõksu. Ukse kinni. Tuuldab sellist teed teile? Jaa. Mõnus. Siin on nagu kuulda teist aega. Ehtne Saaremaa vesi Kuressaare kraanist. Alati hea. Oleme näinud sellised vanamoodsed tuulikud ära, nüüd tuleme modernsete juurde, kes siin elektrit ka toodavad meil. Ja tegelikult päris võimas vaatepilt, et kui sa tuled siia alla niimoodi lähedale ja tangutad pea üles ja vaatad, siis see ikka käib. Jääl on ikka võimas. See ei tundu päris. Ei tundu päris, jah. Nagu mingi videomängu. Mida lähemale tuled, seda võimsam oli, aga lähme vaatame siin ukse juurde ka. Ja tegelikult ukse peal on ägedalt näha Olivia, ehk siis võib arvata, et igal nendel tuulikul on oma nimi. Või omaniku nimi. Omaniku nimi või kes ehitas, kes rahastas, mis iganes. Aga kui tuulikute nimi on jälle eestlasele, minu arust mulle meeldib, ma panen igasugustel asjadel nimed. Et see on jälle tore vaatepilt siin. Aga täiesti sür. Kuidas on istuda viikingi laeva peal? Kas selline oligi viikingi laev? Jah, kivist ja puiduspingid, aga tegelikult, kes teavad, siis oleme Salme muinaslaevade leiukohas, Salme 1, Salme 2. Salme 1 leiti üles hakati kaevama 2008, Salme 2 2010. Miks see märgiline, see veidi nihutas siin viiking aega. Sai ka Saaremaa öelda, et näe, meil on küll neid viikingeid ja siin on isegi leitud, et Salme põhikooli juures tegelikult isegi seal on kiviunnik täpselt, kus väljakaemise koht on. Samuti oli siin leiu tähtsis see, et leiti 40 mehe või inimese luustik, 40 mõõka, korralikult kogust ajalukku ja korralikult Saaremaa viikingikaardil. Väga huvitav. Sa nagu avastasid selle. Mulle meeldibki see, et 2008 alles vaata ka aega mööda läinud. Nii nagu random kohas, see oleks võinud olla Huvitav, et siin nagu maantee ääres ratas sõidab, eks ole. Siis keegi pani labida sisse või? Ükskõik kus. Mingi metallidetektoriga. No põhimõtteliselt suht tavaline asi, mis on arheoloogilistel. Linn või küla võttis siis kergliklustee jaoks ehitusloa, hakkasid tegema. Kopp pani maa sisse, leiti mingi asi, kutsuti arheoloogid kohale, pandi stoppi ja hakati kaevama. Leiti üks, vaadati terve ala üles, leiti teine. Nii see arheoloogi asjad välja kaevatakse ja leitakse. No aga ma jätan teid siis siia juurdlema. Jah. Randa minek. Nii, ilusti randa minek ja kes ei tea, siis kodus ja võõrsil esimene hooaeg filmiti siis siin samas rannas puidustee, et kes tahab tulla vaatama, siis tulge kaeg üle. Siit on näha tuulikuid isegi, et see on kõva. Jah. Tuulikuid on näha ja palju, 3, 4, 5 ja üks on mast. Päris ega rand tegelikult, nagu veits ongi nagu
ei ole nii kommertslikuks tehtud. Nagu rand. Ei, just nagu ongi nagu veits peidetud või ei ole, vaat parkla on küll siin, aga ei ole mingi jäätisi putka. Siin Mändjala ranna alguses on mõnus, et isegi kuivanud puu on omaette kunstiteos. Et miski ei saa siin märkamata jääda. Ja ujuma ka või? No, käiks ujumas ka tegelikult, jah. Mis pidi paremale. Kes ei tea, mida me praegu teeme, rannal on üks sõber Saaremaal. Jaa, me otsime üht salajast kiiku. Hästi peidus pidi olema kiik. Siin ujub 30 inimest. Me oleme Hiiumaal. No otsime kiike siis. Lähme otsime see salajase kiigu üles. Kõnnime Hiiumaale tagasi vist. Ega ei tea, jah. Ranno viib meid kuhugi, ise midagi ei ütle ja teeb tempot salaja. Leidsin lõpuks üles selle kiigu. Pidime hoopis ühte teisi suunda minema. Aga ma üritan siis hoogu võtta. Mäletad, kus meil oli see ahjal, jah? Vaata lihtsalt seda tagasitulekut mees, see on põhiline. No. Aba! Vaata seda mees, ma räägin. Ai, korra sul. No kuidas on? Et see on lõbus! See on lapsepõld, noh. Oi, kurat, nüüd läks keerd sisse. Tule peata ranna. Nice. Et see oli lahe. Väga lahe. Kuda oli? Väga vahva. Noh, ranna juba naeratab. Mändjala rannas, minule kui mandri-eestlasele, kui öeldakse Mändjala, tuleb kohe meelde Mändjala jaanituli. No vähemalt reklaame raadiotes kuulan, mõned sõbrad isegi käinud siin Saaremaal jaanipäeval. Et siit see tegelikult rannaosa täpselt algabki, me tulime täitsa äärde, aga sealt näeb pikalt tegelikult ja läheb laiemaks. Aga mina kastan ennast vett ära. Läheb ujuma? Jah. No on külme. On külme. Ei ole. Soe. Päikene paistab ja loodus loodab kätte jõudnud suvi. Lõõkene lõõrib ja õugkõik ruttab kätte jõudnud suvi. Päikene paistab ja loodus loodab kätte jõudnud suvi. Päris külm oli, noh. Kelle jaoks 29 on külm ja Ülisoe vesi lihtsalt, ülimõnus rand ka. Ma ei tea, nii soe vett ma pole ammu saanud reaalselt ja ilus vaade, tuulikud lihtsalt samal ajal. Ja mulle alati veidi lainega vesi meeldib, täna ei ole veel suureti lained. Ja mulle meeldis loksuda seal, korda külm ei hakanud. Üli super koht Mändjala rand. Mööda teed, mis on kividega kaetud, tulen ma, süda soe. Uus hommik Saaremaal, väljas endiselt 30 kraadi. Kuidas uni oli? päris halb. Väga palav oli. Lõpuks magasin lihtsalt põranda peal, sest põrand oli selline hea. Ja lõpuks see unetunnid kirja nagu ikka rännumeestel on. Mina magasin enam hästi. Hea olla, ei ole midagi muud. Selja taga Asva Viikingi küla. Tegelikult oleme teel Koigi raba poole, aga lihtsalt jäi tee peale selline äge koht. Ei hakka sisse ronima, ei olnud plaanis. Aga mis on näha? Selline seiklusrada, ronimissein ja siis selline väike Viikingi küla, kus ma eeldan, et seal on mingi muuseum sees ja saab veidi avastada. Jah, eks sellist kusagil maailmas ei leidu kui vaid Saaremaal. Kõnnime siin Koigi raba poole ja kuskil kilomeeter on meil sinna minna ja parme on hästi palju siin. Mõnel saarel seda ei olnud, panin tähele. Ühesõnaga peab arvestama, et siin on parmud. Noh, lehtmetsadega vist on rohkem neid. Te olete ju siis kuulnud. No nii. Ja me teeme ühe solpsakese. Jõudsime siis Koigi rabas Pikkjärve juurde. Ranna tassis väga ujuda, teeme siin sulpsu ära ja siis käime vaatetornis ka. Nii et naudime. Päris suur järv tegelikult, väga mõnus. Kuidas on siis tulla Saaremaale, meri on ümber, aga tuled ikka keskele järve peale? Mandri poisi värk. Ui, kiilid. Lendavad siin. Ikka peakad siit. Võib küll, ei kui sa ära vaatad, kui sügav see on, siis saab hüpata küll tegelikult. Võid vaadata küll, kas ma saan hüpata.
oh, see kohe. On juba nii sügav, on ju? Jah. Nagu ta on vesi. Väga mõnus on. Ikka pruunikas vesi täpselt ikka. Õige on. Väga täpselt õige on. Pole nii soe nagu eile, aga... No nii, paar sõna ka raadios. Mis raadio täna meid kuulab? Raadio 9. Raadio 9. My name is Sander and this is Jackass 4.5. Ikka õppasid täna. Väga mõinsa. Kuule, aga näeme siis vaatetornit, ma olen siit. Kuule, olgu! Kuhu see tee küll viib? Kas ükskord tagasi? Et võiksin lennama ennast uuesti. No tere hommik, kui ta oli siis? Üks mõnusamaid veekogusid, kus käinud nende 2 saare jooksul praegu. Ongi nii? Väga mõnus, nagu nii pehme. Saate aru, kui vesi on pehme, siis te teate näha koht. Pehme soe. Mingi mees veel ulbib siin, vaata, mis ta juhtub. No tervist! Joo. Kuidas oli siis vesi Rabajärves, Saaremaal? Väga värske lihtsalt. Väga värske. Meeldis? Väga hea. Raba laukas pese oma hing ära. Pestud. Ma oodata ei saanud enam kauem ju. Kas tõesti ongi nii, et kõik peab korduma? Vii mind enda juurde täna, näeda salajasi teid, võtta kasuta mind ära oota vastuseid. Korralik matk siia järve äärde, korralik matk siia ülesse, vaatetorn, vaade päris okei, lihtsalt minu jaoks oli isegi madal kõrguskartlik, sest taha jääb juba suur mets, ega sealt üle ei näe, aga rabale on vaade olemas. Ei ärka kunagi, sest teen avansi, sest pole midagi, sest teen avansi. Oleme jõudnud Oti mõisa juurde, on kirjeldatud kui Saaremaa ühte vanemat mõisatest, üks nende seast. Siin on aiad ees mõlemal pool ja tegelikult 24 tundi videovalve all, aga kirjas on, et mõisas saavad ainult käiskülalised. Ehk siis loogiliselt võttes saad siia õbima tulla enda abikaasaga, sõpradega, pulmapidu pidada, et tegelikult näha on, mulle meeldib roosat värvi, näeb siit ilus välja. Mõisapark on ka kõrval. Mõisaid Saaremaal jagub. Tervist! Koll! Orissaare staadionil. Esiteks kindlasti tuntud just selle tamme poolest siin. Väike ajaloo jutuke teile 51. aastal hakati staadionit laiendama, üritati välja juurida, ei saadud hakkama, öeldi, jätame siia. Et tegelikult on siin väga vahvaid pilte ja seik on näha, et isegi ma olen kuulnud, et siin on nagu rahvaliga mänge peetud niimoodi, et ongi puu keset seda ja kekatunde niimoodi läbi viidud, et jääbki puu ette, aga peab oskama kasutada, annad seinasöötu ja nii edasi. Jah, ja huvitav on see ka, et aastal 2015 valiti see kõige erilisemaks või mis see on aastapuuks, jah? Euroopa aastapuuks. Euroopa aastapuuks, jah. Kui juba Statale tuled ja pall on valmis, siis tuled kohe head mälestused. Selle mängu nimi on Persekas. Ranno on võlgu mulle 2 tükki ahjaaegadest, nii et naudime. Ja siis sööda tamme poole. Sul hea tõrge küll. Täitsa lõbus on, kui pall jätakse. Sööda! Jälle saad. Päris huvitav niimoodi, üli äge pall, võrdsum pall. Olemegi siin siis Orissaares. Siin väike kohake, aga siin on kõik olemas. Näiteks siin on veetorn, mis ei ole muidugi kasutuses. Ja muidu siin on kõrts, staadion, postimaja. Kõik, kõik, mis nagu väikesele linnale omane. Õige. Ja enne kui me juba Saaremaalt hakkame lahkuma, arvat juba vaatajad saavad aru, et oleme Orissaares järelikult olete lähedal. Vinnutatud lest, kohalik värk. Väga mõnus. Mua alati vinnutatud värk meil siit suitsustatud. Kõik see on väga hea kraam. Vaata rannole ka väike amps. Rannole ka. Võtad siit, jah? Jaa. Ma ei ole isegi söönud niimoodi. Ma olen mõnus ju.
ma asja paneks saia peale kuhugi. Mul on soolakas. Ja mulle meeldib saia peale panna, et siis ei olegi soolakas. Õlle kõrvale hea võtta. Täpselt. Nagu vaatad juba nägid, käes on ka sellised õlled. Panen selle kala praegu ilusti ära. Saaremaa oma. Need on siis Pihtla õlleköögist, nagu näha. Ja need võtsime sellepärast, et üks käsid poiss ütles, et Pihtla on see, mida nad siin joovad. Käsid või poe omanik, siis ma saan. No omanik, või poiss, kes mis asju. Aga minul on siis Pihtla õlleköök Viikingi karje, trippel IPA 10,5 volli. Ja mul on siis Pihtla õlleköök Vaarikasadu ja volli ainult 3,5. See on siis Radler ja see on siis nagu kõige kangem õlle, ma arvan. 1, 2. Orissaare terviseks siis. Orissaare terviseks. Oi, see on IPA. Jah, selline lahja. Ma tahaks mäkkida. Ma arvan, et see on mingi Radleri. Ma võtan seda hästi vähe. Siuke suvine Radleri. Oi, kui magus lõh. Hästi vaariks, ma ei tea, kas jõudsin usta. Hästi magus. Tunne kohe. See mulle meeldib. See on minu oma. See on ikka, ma räägin, vaata seda. Seda soovitaks kuuval suvepäeval rannas. Ja minule vaarikas see meeldib. See on nagu Radler, oma volli poolest. Käsid õlle muidugi, aga vaat see on kange poiss. Rohkem ma ei tohigi juua. See on ikka viikingi pool. Ta ei tohi rohkem juua, ta rooliks muidu on tuksi soota. Võtte ise väike söömne. See on viikingi karja, mis sa võtsid. Aga hea tegelikult on nagu maitseb. IPA meestelene. Aga väga palju ei taha nagu juua. Aga mina olen see vend. Oleks veel külmem, oleks veel parem. See serveerimistemperatuur. Nagu Ranno, sinu jook ka siis. Ma võtan selle IPA endale. Ei saa, pead kaine õmma. Okei, selge. Just nii, härra. Lõpuks on ikkagi vesi kõige parem. Nii et peagi ikka piiri joomisega. Ja tulge Orissaarde ja siin on rand ka ja sada. Unenäos ootab üks saar, kummardab vikerkaar ja kutsuvalt viipab kadaka höid. Kiviaed millegi. Ja ongi meie Saaremaa reis läbi saamas. Kindlasti on siin veel palju teha, aga sellegi poolest mina tõesti nautisin seda õõbimist siin, olemist siin, väga palju avastada, väga palju teha. Praegu tervitab meid siin Saaremaa ja Muhu vahel korralik tuul, torm on tõusmas, väga mõnus mereni ilm. Ei teagi, Ranno, mis ise mõtled? Jaa, et näitasime lihtsalt oma versiooni Saaremaast, ega ma arvan, et me saaks siin kuu aega olla ja jõuaks nagu ikkagi näidata, mis siis see Saaremaa ikkagi on. Aga muidu jah, Saaremaa on ikka päris suur, kui mõelda, et vaatad kaardi pealt, mis see saar ikka on, aga tegelikult sõita ikka on päris palju võrreldes näiteks Hiiumaaga. Väga õige. Aga sellega ongi avastame Eestimaalt Saaremaa läbi. Meie liigume järgmise saare peale, nii et püsige meiega. 2, 3. Keeruta, lennuta linalakneidu, kel silmist nii kelmikaid sädemeid lööb. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu ööl. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu ööl.